Shwmae sydd â chi? Diolch yn fawr am y gwylio am y fideo hwn. Mae'n heddiw, 30 o'r 20 Hydref 2024. Felly, mewn yn y fideo hwn, yn mynd i defnyddio a iaith rhaglenni Python i datblygu yr app gyda'r enw remvidsilence. Felly, beth ydy'r bwriad neu'r amcan o'r cymwysiad neu'r app hwn gyda'r enw remvidsilence? Felly, yr amcan yw pan ydyn yn creu rhyw fath o'r fideo i rhedeg yr app neu cymwysiad hwn i alltynnu neu i odynnu yr rhanbarthau o'r fideo lle mae'r tawelwch yn bodoli. Felly, pan ydyn yn creu fideoedd ar gyfer YouTube, dwi'n meddwl mae llawer ohonon ni yn treulio llawer o'r amser yn adolygu y fideoedd lle mae rhaid i ni i porio trwy'r rhanbarthau sydd yn dawl, ac oherwydd mae'r tawelwch yn efallai yn llawer o'r sefyllfeydd yn achosi saib neu sebyr mewn yn y fideoedd, ac fe allai hynny yn gwneud y fideoedd yn ychydig yn diflas. Felly mae'n yn syniad yn llawer o'r achosion neu achlysurau i dileu neu i odynnu sebiau neu'r cyfnodau o dawelwch. Felly dyma'r amcan neu'r bwriad o'r cymwysiad hwn gyda'r enw remvidsilence, remove video silence. Felly, dyma'r peth sydd yn wych gyda'r iaith rhaglenni Python. Felly, mae gyda ni yr aruthrol o'r helaethwydd o llyfrgelloedd yr yn gallu defnyddio sydd yn berthnasu i pob fath o'r meysydd mewn yn hanfranciau gwahanol, ydy mewn yn maes o'r fideoedd neu seiniau neu'r cyforiaeth neu'r mewn yn maes o'r dealltwriaeth cefndiedig ac yn y blaen. Mae gyda ni llawer o'r llyfrgelloedd ar gyfer pob math o'r orchwil. Ond nawr mewn yn ynglyn ar fideo ac ynglyn ar y sain mewn yn y fideo, rydyn gallu defnyddio rhywrai ohonynt trwy'r defnyddio y iaith rhaglenni Python. Felly nawr ar y sgrin dwi'n wedi agor terfynach, ac nawr dwi'n yn fy llawlyd mewn yn fy bregell cadref mewn yn y rhaglen bash. Dwi'n yn defnyddio git bash ar y foment sydd yn perthnasol i'r meddalwedd git pan ydyn yn llawrytho hynny ac yn ei sefydlu ar gwilifan Windows. Felly, ar ôl agor terfynach mewn yn y git bash, felly nawr dwi'n cyfaf hynna mewn yn y bregell cadref. Felly, gyntaf beth i'w wneud yw dwi'n mynd i creu amgylchiad chrithiol ar gyfer datblygiad o'r cymwysiad hwn. Oherwydd, mewn yn y cyfrifiadur, mae gyda mi amgylchiadau eraill ar gyfer y cymwysiadau eraill sydd yn cael ei datblygu mewn yn iaith rhaglenni Python. Enghraifft, mae gyda ni llyfrgell ar gyfer Kiwi, ac hefyd dwi'n datblygu yr apau ar gyfer Android o'r amgylchiad hynny trwy defnyddio llyfrgell gyda'r enw Bulldozer. Felly, mewn yn app fan yma ar gyfer y remvidsilence, felly mae'r hwn yn hollol mewn yn amgylchiad o Windows, ac nid ydy'r hwn yn defnyddio rhwngwyneb defnyddio'r fel mae'r Kiwi yn gwneud. Felly, mae angenrhaid i mi i cadw llyfrgelloedd oddi wrth ei gilydd rhag ofn a maen nhw'n yn cael ei cymysgu ac yn efallai achosi trafethion trwy'r cymysgiad o'r llyfrgelloedd mewn yn swyddogaethau sy'n hollol yn wahanol, yn y hangfod rhancau sy'n hollol gwahanol. Felly, i cadw'r gwahaniaeth o'r llyfrgelloedd gyda'i gilydd, ac hefyd i cadw maint o'r ddeuolion neu'r binaries yn fachan. Felly, pan dwi'n eisiau
enghraifft I drosgleddwr o'r deiolyn neu'r binary ar gyfer yr app ar gyfer Android. Mae'n angenrhaid I mi I cadw maint o'r ffail RRB neu APK yn bychain. Felly, ar gyfer hynny, mae'n angenrhaid I mi I defnyddio dim ond llyfrgell sydd yn angenrheidiol ac nid I defnyddio rhai sydd nid yn perthnasol i'r traddodigaeth o'r app. Felly, os dwi'n mynd I gymysgu llyfrgelloedd nad yn angenrheidiol ar gyfer yr swyddogaeth o'r gymwysiad, byddai hynny yn achosi beth yn cael bloat neu tewhad o'r gymwysiad ac byddai hynny yn achosi ambell mwy o'r anghyfreithiwr ar gyfer y defnyddwyr oherwydd y maint o'r meddylwaith. Felly, I cadw'r maint o meddylwaith yn bychain, felly mae hynny syniad da arall I defnyddio yr ymgylchiad rhithiol. Felly, dyna beth dwi'n mynd I defnyddio nawr neu I gwneud nawr ar gyfer yr cymwysiad newydd gyda'r enw remvidsilence. Felly, I wneud hynny, dwi'n mynd I rhedeg y gorchymyn, Python, fel hwn, a wedyn namin M, ar gyfer y meddolyn, ar gyfer y meddolyn gyda'r enw VNV, sef Virtual Environment neu yr amgylchiad rhithiol, a wedyn dwi'n mynd I roi yr enw i'r amgylchiad I fod yn movie, dub, num, pi fel hwn. Ac y rheswm ar gyfer hyn yw, dwi'n eisiau I creu yr un amgylchiad ar gyfer y cymwysiadau dwi'n eisiau I datblygu sydd yn defnyddio yr un casgliad neu yr un sybyn o'r llyfrgelloedd. Felly, I mewn yn yr amgylchiad rhithiol hwn, dwi'n defnyddio yr llyfrgell o'r movie pi ac hefyd dub pi ac hefyd num pi. Felly, os dwi'n eisiau I datblygu y cymwysiadau eraill, dwi'n gallu datblygu nhw I mewn yn yr un amgylchiad rhithiol os dwi'n mynd I defnyddio yr llyfrgelloedd hyn I mewn yn yr cymwysiadau hynny. Felly, dwi'n mynd I pwysau ar y botwm dodiad I creu yr amgylchiad rhithiol, movie dub num pi, fel hwn. A dyna ni, nawr, mae angenrhaid I mi I cystadlu yr amgylchiad ac rydyn gallu gwneud hyn trwy'r rhedeg yr gorchymyn neu'r ffeil I cystadlu gyda'r enw Saesnig activate. Enghraifft, os rydyn yn rhestru cymwysiad o'r llygach crewyd trwy rhedeg y gorchymyn fel o blaen, sef I creu ymgylchiad rhithiol, fel hwn. Felly dyma'r cymwysiad o'r plygach gyda'r enw movie dub num pi. Felly nawr, os ydych chi'n rhestru y cymwysiad I mewn yn plygach o'r enw scripts, felly nawr mae gyda ni I mewn yno fe yr ffeil gyda'r enw'r o activate neu cystadlu. Felly, I dechrau neu I cychwyn yr amgylchiad rhithiol, mae angenrhaid I ni I mewnbynnu yr gorchymyn source neu yn y le llawn y tanod ac wedyn y gwaglau ac wedyn awyrnod y tilde ar gyfer yr cartref plygach ac wedyn yn uniongyrchol yn isod yn dan yr plygach cartref mae gyda ni yr cartref neu plygach ar gyfer yr amgylchiad rhithiol sef ar gyfer movie dub num pi ac wedyn dan o fe mae gyda ni plygach gyda'r enw scripts ac wedyn dan o fe mae gyda ni ffeil gyda'r enw activate. Felly, ydyn gallu nawr rhedeg y gorchymyn hwn I cymwysio neu I cystadlu yr amgylchiad rhithiol I mewn yn rhegyn bach gyfredol trwy pwysau ar y botwm dodiad. Oherwydd ydyn yn rhedeg y gorchymyn hwn yn dechrau gyda'r llawn a talnod ac wedyn y gwaglau neu
gyda'r gar gorchymyn source neu tarddiad. Nawr, ydych chi'n gallu gweld mae'r gar movie.numpy union yn rhanbarthau crwn yn isod o'r cymell, felly mae'r hwn yn arddecau yr nawr union yn yr amgylchiad rhithiol. Beth ydw i'n gallu gwneud nawr yw ydw i'n gallu creu yr arall enw ar gyfer y crwn hwn union yn yr ffail ar gyfer yr gorchymyn rhedeg o'r cregyn bash. Ac dwi'n gallu gwneud hyn trwy'r defnyddio fai, ac wedyn tilde ar gyfer y cartref preglach, ac wedyn yr enw'r ffail sef .bash rec, neu yr bash run command file ar gyfer y cregyn, ac wedyn dwi'n gallu pwto ar botwm dodiad, a dyna fe. Nawr, dwi'n wedi creu yr arall enw fan yma gyda'r enw KV, 24, 3 i gwrthodiadu rithiol amgylchiad Python arall ar gyfer y datblygiad o'r apiau neu cymwysiadau ar gyfer Kiwi ac hefyd ar gyfer yr Android trwy defnyddio y bulldozer. Fan yma, dwi'n gallu enghraifft rhoi yr arall enw o'r MDNP ar gyfer movie.numpy, ac wedyn ar mynd i'r ecd i newid y pregell i'r pregell cartrefol, ac wedyn i rhedeg yr gwrthodiadu neu activate oedd wrth movie.numpy scripts activate, ac wedyn ar mynd i newid i'r pregell ar gyfer hynny, fel hwn. Nawr, os rydyn yn equip y ffail ac yn ymadael, fel hwn. Ac wedyn nawr, os rydyn yn mewnbynnu yr gorchymyn aer, source neu tarddiad, ac wedyn ar gyfer bash rec i cymwysio yr newidiadau diweddaraf imiwn yn y ffail hynny, fel hwn. Felly nawr, rydyn imiwn yn yr amgylchiad rhithiol movie.numpy oherwydd mae'r gar hwn yn arddangos imiwn yn y camrachau crwn uwchlaw'r cymell sydd yn fflachio ar y moment. Felly, rydyn gallu prawfholi yr arall enw imiwn yn yr cregyn bash fan yma, trwy enghraifft os rydyn eisiau i wrthodiadu yr amgylchiad rhithiol, rydyn yn gallu mewnbynnu yr gair Saesnig deactivate neu i gwrthodiadu, fel hwn. Nawr rydyn wedi ymadael oddi wrth yr amgylchiad rhithiol, felly i dachwelu unwaith eto, beth ydy'r arall enw ar gyfer y gorchymyn? Mae'n os dwi'n gallu cofio, MDNP, fel hwn. Nawr, rydyn wedi dachwelu imiwn yn yr amgylchiad rhithiol. Ac hefyd, dwi'n wedi yn hunan symudol wedi symud i'r pregell ar gyfer yr amgylchiad rhithiol hwn, sef movie.numpy. Nawr, os dwi'n yn rhestru y gymwysiad, dyna'r y gymwysiad, felly nawr dwi'n meddwl dwi'n mynd i creu yr pregell ar gyfer tafluniau imiwn yn yr amgylchiad hwn. Felly, dwi'n gallu creu rhywbeth fel projects, fel hwn. Ac wedyn, dwi'n gallu symud ynddo fe, fel hwn. Ac nawr, dwi'n gallu creu taflun gyda'r enw remvidsilence, fel hwn. Ac unwaith eto, dwi'n gallu morlio ynddo fe, fel hwn. Ac nawr, dwi'n gallu creu codtaddiad gyda'r enw remvidsilence.py, fel hwn. Ac nawr, dwi'n gallu enghraifft arbenu rhywbeth
fel print. Ac wedyn, i mewn yna fe, rydyn gallu mewnbynnu rhywbeth syml fel i print neu allbynnu rhywbeth syml fel hello world fel hwn. Ac wedyn rydyn gallu gyda ffeil fel hwn. Ac wedyn rydyn gallu ei redeg fel hwn drwy mewnbynnu ac rhywun Python. Ac wedyn yr enw o'r ffeil sef remvidsilence.py fel hwn. A dyna ni. Nawr mae gyda ni yr allbynniad hello world ar y sgrin. Nawr rydyn gallu parhau gyda y datblygiad o'r cymwysiad hwn i dileu neu i odynnu dawellwch oddi wrth fideo. Felly, ar gyfer hyn yn gyntaf, mynd i mewn ysod yr gwybodaeth ynglyn â'r ffeil hwn. Felly, ar gyfer hyn, ar gyfer y swyddi, angen rydyn gallu defnyddio y triphlyg dwbl dyfnod fel hwn. Ac wedyn i terfynu gyda'r hyn hefyd. Felly, ar gyfer yr enw o'r ffail, ar hwn yn galw remvidsilence.py. Ar gyfer yr dyddiad o'r ffail, mae'r heddiw yr flwyddyn 2024 mis Hydref yr trydydd ar 20. Ac wedyn, ar gyfer yr awdur o ffail, dyna ni. Ac wedyn, ar gyfer y prydded o'r defnyddiad o'r ffeil hwn, mae gyda ni trwydded MET fel hwn. A wedyn, ar gyfer y disgrifiad o'r ffeil hwn, rydyn gallu dweud mae hwn yn godynnu y rhanbarthau o'r fideo sydd yn cynnwys yr dawelychau o'r hwn. Ac wedyn ar gyfer yr ffwythiant unwn yn yr ffeil hwn i odynnu yr rhanbarthau sydd yn dawelwch, rydyn yn gallu creu y ffwythiant gyda'r enw rem-vid-silence fel hwn. Ac wedyn, i mewn yna fe, rydyn gallu enghraifft roi yr allbynniad o'r neges fel inside remvidsilence fel hwn. Felly, ar gyfer y ffwythiant, mae angen i mewn ysod rhanbarthau Chrome fel hwn. Ac wedyn, rydyn gallu galw fe oddi wrth yr enw fel hwn. Rem, ac wedyn tanillell, vid, ac wedyn silence, ac wedyn rhanbarthau Chrome fel hwn. Nawr, os rydyn yn gyda ffeil, ac wedyn yn ei redeg, trwy bwyso neu mewnbynnu ac rhywun Python, gwaglau, ac wedyn yr enw o'r ffeil, sef remvidsilence.py. A dyna fe, dyma'r allbynniad oddi wrth yr ffwythiant. Felly, ar gyfer y cam nesaf, rydyn gallu ymbenodi enghraifft yr enwau o'r ffeiliau ar gyfer yr mewnbyniad ac hefyd yr allbynniad fel enghraifft. Fan yma, rydyn gallu ymbennu input file yn cyfartalu i'r enghraifft
rhywbeth fel input.mp4 ac hefyd ar gyfer yr output file yn gallu mewnbynnu yr output.mp4 ac wedyn ar gyfer yr hyd o'r tawellwch neu'r hyd lleiaf o'r tawellwch yn gallu mewnbynnu rhywbeth fel ar gyfer yr amrywolyn sydd yn amrywolyn hollfidol, sef min ar silence ms ar gyfer mil eiliadau i fod er enghraifft fel hwn ac hefyd ar gyfer yr bwmpas neu padding yn gallu dweud rhywbeth fel hanner eiliad neu 500 o'r fil eiliad fel hwn. Felly, gyda'r amrywolion hollfidol fel input file, output file, min silence ms a padding ms, felly mae'r rhain yn yr amrediad o'r hollfidol, felly os yr nawr yn ei alpynnu nhw i mewn yn yr ffythiant o rem tanllell fyd tanllell silence, felly fydd ddilyn nhw yn arddangos i mewn fan yma, er enghraifft input file ac wedyn output file. Felly, dwi'n defnyddio rhyfryddiaeth newydd i mewn yn y iaith rhaglenni Python o arddangos lluniau trwy'r llythren F. Felly, os ydych chi'n gweld ar ochr chwith o llinell, mae gyda ni agwedd aer, print, ac wedyn agor canfach cron, ac wedyn bach llythren F i cynrychioli ffwythiant i ffurfweddu. Felly, yr yna ffurfweddu yr amrywolyn trwy defnyddio cyfrachau cyrliog fel hwn. Ac wedyn nesaf, mae gyda ni min silence ar gyfer yr hyd o'r taib yn lleiaf ar yn eisiau i tynnu neu i odynnu allan oddi wrth y fideo. Ac wedyn y padding neu bwmpas rhwng darnau o'r fideoedd. Felly nawr, os ydych nhw'n keep a file, ac wedyn unwaith eto yn ailredig y gorchymyn Python gwagle remvidsilence.py neu py. Felly, dyma'r enw'r o'r ffail ar gyfer y mewnbyniad, y ffail ar gyfer yr arbenniad, ac wedyn yr hyd o'r amser lleiaf ar gyfer y saib o tawellwch i odynnu, ac wedyn yr hyd o'r amser i lenwi rhwng yr darnau ar ôl yr godyniad o'r tawellwch. Felly nawr, i mewn yn y codtaddiad, dwi'n wedi mewn nosod yr cyfnodau gwahanol ar gyfer y cyfarwaith hon i odynnu yr rhanbarthau oddi o'r fideo gyda tawellwch. Felly, os yr edrych fan yma, i mewn yn lliw glas, mae gyda ni yr 8 cyfnod, ac mae'r rhain beth ydyn galw i mewn yn yr maes o raglenni, yr pseudocode neu feed code, lle ydyn yn cynllunio yr gwahaniaeth o'r cyfnodau ar gyfer y cyfrwaith i cwblhau yr amcan neu bwriad neu diben o'r cymwysiad. Felly, mae'r 8 ohonyn nhw i mewn yn yr afon yma. Yn gyntaf, mae angen i ni i beth ydyn nhw'n galw
instantiate neu cychwyneddio neu I greu bodolaeth o'r gwrthrych ar gyfer yr fideo oddi wrth y ffail, a wedyn mae angen rhaid I ni I unwaith eto yn yr unfodd I greu gwrthrych ar gyfer yr sain union yn y cyfnod nesaf, a wedyn union yn y trydydd cyfnod neu trydydd troediad, mae angen I ni I odynnu neu I alldynnu yr sain oddi wrth y fideo I mewn i'r ffail sain cyfamserol ac ar gyfer pedwerydd troediad neu pedwerydd cam, mae angen I ni I swynhwyro yr rhanbarthau neu rhanbarthau o'r sydd yn tawl I mewn yn yr ffail ar gyfer y sain ac ar gyfer y pumed troediad neu pumed cam, mae angen I ni I swynhwyro yr rhanbarthau neu rhanbarthau sydd ddim yn dawel oddi wrth yr sain, ac wedyn ar gyfer y chweched cam neu chweched troediad, mae angen I ni I adeiladu neu I cydydodi neu concatenate yr rhanbarthau neu'r rhanbarthau fideo oddi wrth yr rhanbarthau sydd yn ddim yn dawel, ac wedyn mae angen rhaid I ni I ysgrifennu yr ffail hwn oddi wrth yr darnau o fideo I mewn i'r ffail ar gyfer y allyniad wedi ei pentwyrwyd gyda'i gilydd I greu yr ffail fideo newydd, ac wedyn ar gyfer y wythfed cam neu troediad mae angen I ni I odynnu yr ffail sain cyfamserol. Wedyn, ar gyfer y cyntaf cam neu troediad, mae angen I ni I cychwyneddio neu enundeiddio gwrthrych ar gyfer y fideo, ac rydyn ni'n gallu gwneud hynny trwy yn gyntaf yn mewnbynnu yr enw ar gyfer gwrthrych hyn, sef fideo, ac wedyn mae angen rhaid I ni I defnyddio yr ffwythiant gyda'r enw fideo ffail clip oddi wrth y llyfrgell, oddi wrth yr movie pie llyfrgell. Felly mae angen rhaid I ni i'w mewnforio ar gyfer hwn, ac wedyn I mewn yn yr rhanbarthau crwn ar gyfer y ffwythiant hwn, mae angen I ni I mewnbynnu yr rhywber neu'r enw o'r ffail mewnbyniad, sef mae hwn yr amywolyn horfidol gyda'r enw input file yn y prif rhiflennau fel hwn. Wedyn, I arwyddocau rydym wedi cyrraedd hyd at y diwedd o'r ffwythiant remvidsilence, rydym gallu enghraifft mewn ysod neges fel end of remvidsilence fel hwn. A wedyn, yn yr unfodd ar y dechreuad rydym gallu mewn ysod neges start of remvidsilence neu dechreuad o remvidsilence fel hwn. Na'r os yr un yn fel, ac wedyn arwedig yr un gorchmyn fel o blaen, sef Python, ac wedyn gwagle, ac wedyn yr enw o fel, ac wedyn pwysio ar y botwm dodiad. Na'r mae gyda ni yn neges gwach sydd yn dweud moddolyn ni canfyddiar, oherwydd does dim unrhyw moddolyn gyda'r enw'r movie pie, felly mae angen rhaid I ni i'w mewnforio unwaith eto. Felly ar gyfer hyn, mae angen rhaid I ni I ddefnyddio yr gorchymyn gyda'r enw pip. Felly nawr, yn ôl ar yr crymerch gorchymyn, rydyn gallu gweld rydyn yn dal I mewn yn yr amgylchiad rithiol ar gyfer movie numpy. Felly nawr, rydyn gallu synhwyro neu gwirio ydy yr meddolyn neu teffygell ar gyfer y movie pie wedi ei sefydlwyd I mewn yn yr amgylchiad rithiol fan yma'r movie.numpy trwy'r defnyddio y gorchymyn pip, ac wedyn dewisiad I show fel hwn, ac wedyn yr enw'r o'r moddolyn, sef movie pie fel hwn. Os yn eisiau I gwybod
am bell mwy o gwybodaeth ynglyn â'r dewisiadau ar gyfer y pip, rydyn gallu rhedeg pip gyda'r dewisiad namin help neu comorth fel hwn. Ac wedyn mae hwn yn rhestru dewisiadau a rydyn gallu rhedeg i enghraifft i archwilio o'n gwmpas ynglyn â'r pecynnau neu'r llyfrgelloedd neu'r meddylion sydd ar gael neu wedi ei sefydlwyd i mewn yn yr amgylchiad rhithiol cyfredol sef yr un fan yma gyda enw remvidsilence. Felly, os yr nawr yn rhedeg ag yr hemyn, pip show ac wedyn yr enw o'r meddolyn neu'r llyfrgell sef remvidsilence fel hwn. Felly, mae'n dweud rhybydd, pecyn neu chanfyddiad remvidsilence. Felly, mae hwn yn cadarnhau nid ydy'r llyfrgell wedi ei sefydlwyd. Felly, rydyn ni'n gallu gwneud hynny trwy i newid y dewisiad show i install neu sefydlu fel hwn. Ac mae'n angen i sicrhau mae'r cyfrifiadur wedi ei gysylltu gyda'r rhongryd. Ac ar ôl hynny, rydyn ni'n gallu pwyso ar bwtwm dodiad fel hwn. A dyna ni, roedd hynny yn cymryd ychydig o funudau o ddeiti hyd at 5 munud. Ac nawr, os rydyn yn rhedeg yr gorchmyn fod y blaen i arddangos y manylion ar gyfer yr pecyn remvidsilence fel hwn. Felly nawr mae'n arddangos yr llyfrgelloedd wedi ei llawrythwyd sydd yn ei erfenwyd gyda'r pecyn hwn fel decorator, image.io, ffmpeg, numpy, proclog, requests, tqdm. Nawr, os rydyn yn dychwelyd i'r cortadiad trwy'r defnyddio yr adolygydd fi neu ddim, sef vi remvidsilence.py neu py. Felly nawr, ar y llinell 7, dyn wedi mewn osod y llinell i mewnforio yr gwrthrych fideo file clip oddi wrth yr meddolyn neu'r pecyn remvidsilence. Felly, oddi wrth remvidsilence.editor neu remvidsilence.adolygydd rydyn yn mewnforio gwrthrych neu ffwthiad fideo file clip fan yma. Felly nawr, os rydyn yn ychydig y ffael, ac wedyn yn alrhedeg yr un gorchmyn fawr o blaen, Python gwagle remvidsilence.py ac wedyn pwyso ar botwm ddodiad. Nawr mae gyda ni neges gwallt arall sydd yn dweud ni ellir mewnforio enw fideo file clip oddi wrth remvidsilence.editor. Oeddech chi yn mynegu fideo file clip. Felly, dwi'n meddwl ar gyfer yr fideo file clip fan yma, mae'r hwn yn dechrau gyda'r prif lythren fi, ond i mewn yn y cortadiad, rydyn yn mewnbynnu hynny gyda'r bach lythren fi. Felly, dwi'n mynd i pwyso ar y botwm dodiad ac wedyn i'w newid fel hwn i'r prif lythren fi, fel hwn. Ac yn yr un fodd ar gyfer yr ffwthiant ar yr llinell 19 fel hwn, ac wedyn i'w achub, ac wedyn i'w alrhedeg fel hwn. Felly, nawr mae gyda ni yn beth mwy o negesion gwall sydd yn gysylltiedig gyda'r neges gwall fan yma sydd yn dweud ni chanfyddi'r y ffeil input.mp4. Felly, dwi'n meddwl mae'r gwall hwn yn digwydd oherwydd nad ydy'r ffeil yn bodoli. Felly, i datrys gwall hwn, dwi'n mynd i lusgo mewn yr ffeil fideo fel hwn gyda'r terfyniad
MP4 fel hwn. Ac wedyn, dwi'n mynd i'w alenwi gyda'r enw input.mp4 fel hwn. Felly, unwaith eto, dwi'n mynd i dychwelyd i'r codtadiad ac wedyn i'w arhedig fel hwn. A dyna ni, nawr mae'n arddangos neges ar y dechreuad o'r ffwythiant, remvidsilence. Mae'r hwn yn allbynnu yr enw'r o'r ffal mewn bynedig, ac wedyn yr enw'r o'r ffal allbynedig, ac wedyn yr maint o'r amser ar gyfer yr lleiaf gyfnod o dawelwch i mewn yn mewn eiliadau, ac hefyd yr hyd o amser ar gyfer y bwmpas neu padding rhwng pob un darn o fideo, ac wedyn pan ydyn yn creu hyd at y diwedd o'r ffwythiant, ydyn yn allbynnu y neges diwedd o'r remvidsilence fel hwn. Wedyn, ar gyfer y cam nesaf neu troediad nesaf, mae angen i ni i enendedio yr gwrthrych ar gyfer y sain, felly mae hyn ddim ond yn mewn glymu yr datganiad o'r enw'r o gwrthrych, sef audio, ac ydyn yn gallu ei aseinio ac hefyd ei enendedio trwy ei aseinio yr aelod o'r gwrthrych fideo. Felly, yn gyntaf, mae gyda ni gwrthrych fideo oedd wedi ei enendedio oddi wrth yr llinell o'r blaen, a'r llinell 18, ac wedyn ydyn yn cyfeirio at yr aelod audio i mewn yn y gwrthrych hwn. Nawr, os ydyn yn allu bethel, ac wedyn arhedig fel hwn. Felly, dyma'r negesion ar dechreuad ac hefyd diwedd o'r ffwythiant. Mae'r popeth yn edrych yn dda. Wedyn, ar gyfer y trydydd cam, neu troediad, mae angen rhaid i ni i alldynnu yr sain oddi wrth y fideo i'r ffail sain cyfamserol. Ac ar gyfer hyn, mae angen rhaid i ni i defnyddio llyfrgell arall gyda'r enw temp file. Felly, os ydyn nawr yn mewn ysod llinell i fewn fforio temp file fel hwn, ac wedyn archif y ffail, ac wedyn i'w rhedeg. Ac wedyn, rydyn gallu creu yr anwybodyn gyda'r gwrthrych ar gyfer y ffail cyfamserol i gyftalu gyda'r allbyrniad o'r ffail cyfamserol gwrthrych fel hwn. Sef, mae angen i ni i osod y ofdodiad .wave neu UAV ar ôl yr terfyniad o'r enw, ac wedyn mae angen i ni i ambenodi y dileu o'r ffail i fod yn ffug. Felly nawr, os ydyn yn archif y ffail, ac wedyn anrhedig. Dyna ni. Ac wedyn, ar gyfer y pedwerydd cam, neu troediad, mae angen i ni i alldynnu yr rhanbarth, sydd y sain rhanbarth oddi wrth y ffail. Felly, rydyn gallu gwneud hynny trwy yn gyntaf yn datganu y gwrthrych ar gyfer yr rhanbarth fel hwn, trwy'r yn rhoi iddo fe yr enw audio tanllunell wef, ac wedyn i'w aseinio y gwrthrych dychwelyd oddi wrth ffwythiant audio segment. Felly, mae'r audio segment gwrthrych oddi wrth yr llyfrgell PyDub. Felly, dwi'n meddwl mae'r PyDub wedi ei llawrythod ac wedi ei sefydlu yn y amgylchiad wreithiol hwn pan wrthyn yn mynd sefydlu yr pecyn ar gyfer MoviePy. Oherwydd dwi'n meddwl mae'r PyDub
un o'r erfyniadau ar gyfer movie Pi. Felly, oddi wrth pecyn Pi dub, mae angen i ni i mewnfolio yr llyfrgell sef audio segment ac hefyd silence. Ac wedyn, nawr rydyn yn gallu oddi wrth yr audio segment yn galw ar aelod neu fodd gyda'r enw from wave. Ac wedyn, rydyn yn gallu rhoi yr enw o'r ffeil cyfamserol creuwyd i mewn yn yr traidiad diwethaf, sef y trydydd traidiad, gyda'r enw o'r ffeil cyfamserol neu yr amrywiol ar gyfer hyn, TMP, audio ffeil fel hwn. Ond cyn hynny, i mewn yn trydydd traidiad, mae angen i ni i ysgrifennu yr rhaniad neu rhaniadaeth sydd yn sain oddi wrth yr ffeil fideo i'r ffeil ar i mewn yn y pregell. Felly, rydyn gallu gwneud hwn drwy redeg ymrwymion audio ac wedyn dot. Felly, mae angen i ni i redeg aelod o'r gwrthrych ar gyfer gwrthrych audio, sef right audio file, fel hwn, ac i'w ysgrifennu yw enw creuwyd i mewn yn llinell o'r blaen gyda'r gwrthrych y temp file fel hwn. Ar yr aelod o'r gwrthrych hwn gyda'r enw o'r enw neu name fel hwn. Nawr, os ydyn yn ychydig y ffail, ac wedyn ei redeg unwaith eto, felly mae gyda ni yr neges gwell fan yma ar llinell 8. Ni chanfyddi'r modolyn gyda'r enw PyDub, felly dwi'n meddwl mae angen rhaid ar gyfer ni unwaith eto yw llawrythau oddi wrth cadw ffa ar-lein. Felly nawr os ydyn yn rhedeg gallwn mynd pip, ac wedyn show neu arddangos ac wedyn yr enw o'r pecyn sef PyDub. Felly, mae'n dweud ni chanfyddi'r modolyn neu pecyn PyDub. Felly nawr, os ydyn yn newid yr dewisiad show i install fel hwn, ac wedyn i'w fynd sefydlu, a dyna ni. Nawr, unwaith eto, os ydyn dychwelyd i mewn i'r ffeil, a wedyn i'w alredig fel hwn, a dyna ni. Nawr, mae'n dweud yn ysgrifennu yr sain neu audio i mewn yn y ffeil fan yma gyda'r llwybr hwn, ac nawr mae'n dweud gwneithpwyd, ac nawr rydyn cyrraedd hyd at diwedd o'r ffythiant yn llwyddannus. Wedyn, os ydyn nawr yn edrych ar y pegell cyfamserol ar Windows, felly dyma'r ffail sain fan yma gyda'r oldodiad wave fan yma. Felly nawr, os ydyn yn chwarae y ffail fan yma, felly, yma'r sain i mewn yn y ffail sain hwn yn gweithio yn dda. Felly nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r codaddiad, ac wedyn i parhau gyda'r traidiad pedwar, neu pedwerydd cam, ac gyfer y swynhwyrol o'r rhynadaethau i mewn yn yr sain ffail sydd yn distaw,
Felly mae angen rhaid I ni I ddefnyddio gwrthrych neu y pecyn silence neu distawrwydd. Felly yn gyntaf mae angen I ni I datganu gwrthrych ar gyfer rhanadaethau o'r ffail sain sydd yn distaw gyda'r enw enghraifft fel silent sections fel hwn. A wedyn mae angen rhaid I ni I galw ar pecyn neu llyfrgell silence. Ac wedyn I mewn yn llyfrgell hwn I galw ar aelod neu fodd I detect silence neu I synhwyro distawrwydd. Felly unmewn ynddo fe, mae angen rhaid I ni I basio yn gyntaf fel y parameter gyntaf gwrthrych o'r ffeil unmewn yn y ffurfiaeth o'r wave sef audio wave fel hwn. Ac wedyn ar gyfer ail parameter mae angen I ni I ambenodi yr hyd o'r distawrwydd lleiaf, y lleiaf hyd o distawrwydd I mewn yn mil eiliadau. Felly, rydym wedi ambenodi hyn I fod 1,000 gyda'r enwolyn hollfidol gyda'r enw yn y prif lythrennau min silence ms fel hwn. Ac wedyn ar gyfer trydydd parameter gyda'r enw silence thresh neu'r trothwy o'r tawellwch. Felly, beth ydy'r dechreuedig gwastatlun o'r tawellwch lleiaf neu yr trothwy o'r gwastatlun o'r tawellwch. Felly, ar gyfer trothwy o'r gwastatlun o'r tawellwch, dwi'n mynd I ambenodi hyn I fod yn 930 fel hwn. Ac wedyn, I mewn yn galwad ar gyfer y ffwythiant, dwi'n mynd I mewn osod amrywolyn hollfidol fan yma gyda'r enw silent thresh. Ac dwi'n defnyddio amrywolion hollfidol yn uchod oherwydd os dwi'n eisiau I enghraifft I addasu gwerthoedd I mewn yn amrywolion yn ychydig, mae'n haws I wneud hyn os mae nhw'n ar y brig o'r ffal cordadiad fel amrywolion gwastatolion neu'r gwastatolion. Ac wedyn, I mewn yn rhanadaethau o'r distawrwydd, mae angen I ni I mynosod bombas neu'r padding. Felly, rydyn gallu gwneud hyn trwy unwaith eto yn galw ar gwrthrych gyda'r rhanadaethau o'r distawrwydd neu tawellwch, sef y silent sections fel hyn. Ac wedyn, mae angen rhaid I ni i'w dolenni trwyddo fe, trwyddo gwerthoedd neu rhanadaethau I mewn yn amrywolyn hyn. Yn gyntaf, mae angen I ni I dechrau gyda'r max ar y mwyaf neu max o'r dechreuad yn altynnu hyd o'r bombas, sef mae hwn wedi ei ambenodwyd I mewn yn gwastatolion neu'r amrywolyn gwastatol, sef mae hwn yn 500 o'r 1,000 eiliadau. Felly, dyma'r dechreuad o'r dolyniad. Ac wedyn, ar gyfer yr ail parameter, mae angen I ni I dolenni hyd at yr hyd o'r sain ffeil gorrych sef audio wave fel hwn. Ac hefyd, mae angen I ni I dolenni hyd at
hyd o'r bombas. Tuag at y diwedd, fel hwn. Ac wedyn, mae angen i ni i wneud y dotlenniad oddi wrth y dechreuad i'r diwedd i mewn yn yr dulliadau o'r rhanbarthau distaw neu'r silent sections fel hwn. Nawr, os ydyn yn archif y ffeil, ac unwaith eto yn ei rhedeg, fel hwn. Felly mae gyda ni neges gwallt yma gyda'r parametr anisgwyliedig, sef min silence ms. Felly, dwi'n meddwl mae'r hwn yn angen rhaid i fod min silence len ar gyfer y hyd. Nawr, os ydyn yn archif y ffeil yn ymgeisio unwaith eto. Felly, nawr bai yn edrych, mae popeth yn edrych, mae'n gweithio yn iawn, yn dda. Felly, nawr rydyn gallu symud i'r troediad nesaf, y pump troediad. Felly, ar gyfer hyn, mae angen rhaid i ni i datganu yr ambiolyn y dulliad ar gyfer yr rhanbarthau o'r rhanbarthau gyda'r sain. Felly, rydyn gallu galw hyn yr sound sections fel hwn. Ac yn y deddio gyda'r agoracau yr rhanbarth petriol. Ac wedyn, rydyn yn gallu unwaith eto datganu gwerth o'r diwedd o'r rhanbarth olaf gyda'r enw o'r amniolyn fel yr sound end, ac wedyn y gwerth yn ei amnodyd neu assignwyd i fod yn diddym fel hwn. Nawr, nesaf, rydyn gallu dollenni trwy'r rhanbarthau sydd yn distaw oddi wrth yr dechreuad i'r diwedd fel hwn. For start a cannot end i mewn silent sections fel hwn. Wedyn os mae'r sound end yn llai nac dechreuad, felly mae angen i ni i mewn yn rhanbarthau o'r sound i atodi y diwedd. Ar gyfer y hyd o'r dechreuad fel hwn. Ac wedyn mae angen rhaid i ni i ambenodi neu i asenio y sound end i fod yn cyfartalu i'r end o'r distawrwydd neu y rhanbarth distawrwydd. Ac wedyn, os yma'r sound end yn llai nac yr hyd o'r sain ffel i gyd. Felly os mae'r trafod yma'r diwedd o'r rhanbarthau sain yn llai nac y hyd o'r sain ffeil, wedyn rydyn yn gallu parhau i atodi rhanbarthau gyda'r sain fel hwn.
Ac wedyn, nawr os ydyn yn agib y ffel ac yn alredeg fel hwn, felly mae'n dweud ni canfyddiar neu ni ddiffinio'r silent section, felly dwi'n meddwl mae hyn angen rhaid i fod yn lluosog. Silent sections, unwaith eto, yw achub ac yw alredeg. A dyna ni, rydym wedi cyrraedd hyd at yr diwedd o'r ffwythiant, felly mae popeth yn edrych yn dda. Felly nawr, rydym gallu symud i'r cyfnod neu troediad nesaf, y 6 cam, sef i adeiladu yr tociadau fideo oddi wrth yr lluniadaethau sydd yn nid yn distaw. Felly ar gyfer hyn, mae angen ni i datganu tociadau a hwn gyda'r cronfachau petrial gwag neu gwegion fel hwn. Ac wedyn, mae angen rhaid i ni i dolenni trwy'r lluniadaethau gyda'r sain sydd nid yn distaw oddi wrth y dechreuad i'r diwedd i mewn yn y sound sections fel hwn. Ac wedyn, mae angen i ni i ambenodi amser dechreuad i fod dechreuad rhanwyd gyda'r un fel. Ac wedyn hefyd ar gyfer yr amser diwedd, ar gyfer y diwedd yw cael ei rhandwyd gyda'r mil hefyd. Ac wedyn mae angen i ni i atodi neu ychwanegu pob un tociad i mewn yn y fideo. Yn dechrau gyda'r amser dechreuad ac i diwedd gyda'r amser diwedd ar gyfer pob un tociad neu rhynadaeth i mewn yn yr fideo greiddiol. Ac wedyn i creu yr gwrthrych ar gyfer yr fideo ar gyfer y allbyniad ffail ar gyfer y fideo, sef yr un ffeil fideo gyda dodwyd gyda'r rhynadaethau neu tociadaethau oddi wrth y doleniad. Mae angen i ni yn gyntaf i datganu y gwrthrych gyda'r enw fel output vid, ac wedyn mae angen ni i'w pentyrru hwn oddi wrth yr tociadau o'r blaen, sef mae angen rhaid i ni i defnyddio yr ffwythiant gyda'r enw concatenate neu cydadodi tanllell video clips neu tociadau fideo. Ac fel parameter mae angen ni i basio mewn dillad gyda'r enw o'r clips neu tociadau. Felly ar gyfer yr concatenate video clips mae angen i ni i'w datganu hwn ar dechreuad lle ydyn yn mewnforlio yr ffwythiannau oddi wrth yr pecyn movie pie. Felly ar gyfer y concatenate video clips mae'n angen rhaid i ni i'w wneud yr un beth fel hwn. Ac nawr, os ydyn yn y cybyffal, ac unwaith eto yn ei alredeg, fel hwn. Felly mae popeth yn edrych yn dda. Rydym wedi cyrraedd hyd at y diwedd o'r ffwythiant. Ac wedyn rydym gallu symud i'r cyfnod neu troediad nesaf, sef 7 i ysgrifennu yr fideo allbynedig i'r ffail allbynedig. Felly ar gyfer hyn, mae angen i ni unwaith eto i galw ar gwrthrych
gyda'r enw output fid, ac wedyn i galw ar fodd neu aelod ffythiant i ysgrifennu yr fideo ffail fel hwn. Felly, fel parameter gyntaf, mae angen rhaid i ni i ambenodi yr enw neu y llwybr i'r ffeil allbynedig fel hwn. Mae'r hwn wedi ei ambenodyd o blaen i fod yn output.mp4. Felly, ar gyfer yr al parameter, mae angen i ni i ambenodi y codec neu y fath o'r fideo. Felly mae'r hwn libx 264. Ac wedyn ar gyfer yr fath o sain, mae angen rhaid i ni ambenodi yr ffyfrydaeth o'r ffeil hwn, neu'r cod o'r ffeil hwn gyda enw codec. Mae'r hwn yn y fath o RREC. Ac wedyn ar gyfer yr blaen gosodiad, mae angen hyn i fod yn araf. Ac wedyn ar gyfer yr FFmpeg parameter neu'r parametrau, mae angen rhaid hwn i fod yn namin XRF ac wedyn 18 neu 19. Ac wedyn ar gyfer did cyfrifardd neu didrardd o'r sain neu audio. Felly mae'r hwn yn angen rhaid i fod neu ambenodyd fel 192 K fel hwn. Ac wedyn nawr os ydyn yn achub y ffeil ac yn ei arhedeg. Felly nawr mae gyda ni y neges gwach, sef mewn dociad anisgwyledig. Felly mae'r gar indent yn cyfartalu i'r gar mewn dociad. Tolc yw y dent ac i docio yw i achosi tolc neu'r dent. Felly, os ydyn yn edrych ar y llinell ar gyfer y gwach hwn, felly ydyn yn gallu canfod mae'r gyda ni gofnod o'r caeg cryfach crwn. Felly, oherwydd mae gyda ni eisoes yr un sydd yn cael y ffwythiant yn y llinell uchod. Felly nawr, os yn uchub unwaith eto ac yn awredig fel hwn. Felly nawr mae gyda ni y neges gwall yma sydd yn digwydd ar ôl yr diwedd o'r ffythiant. Felly mae'n debyg mae popeth yn digwydd yn dda i mewn yn y ffythiant, ond ar ôl y diwedd o'r ffythiant mae gyda ni y neges gwall sydd yn digwydd oherwydd nad oedd ddim wedi dyfalu yn cael yr ffeil yn briodol. Felly ar gyfer hyn, mae angen rhaid i ni i dychwelyd i'r cod tadiad ac wedyn i cwblhau neu cyflawni yr troediad olaf neu'r cam nesaf, yr wythfed cam i odynnu yr ffeil sain cyfamserol. Felly, ar gyfer hyn, i osgoi yr neges neu i cynorthwyo gyda'r datbrifodi. Dwi'n meddwl mae'n yn arferiad da os ydyn yn defnyddio awell air try neu ymgeisio i ymgeisio yr codtadiad yn isod, ac wedyn os mae rhyw fath o gwall yn digwydd, felly mae angen rhaid i rhedeg y rhaniad neu rhaniadaeth islawr yr awell air finally neu yn y diwedd. Felly, yn gyntaf ydyn yn rhedeg pwp ddim i mewn dan yr rhaniadaeth, dan yr awell air try neu ymgeisio, ac wedyn
beth bynnag yn digwydd I rhedeg rhanadaeth dan y arth ar finally. Felly, I mewn yn yr weithred cam, I mewn yn yr rhanadaeth islaw arth ar finally. Felly, dwi'n meddwl mae angen rhaid I ni I gau yr gorrig ar gyfer y ffail, sef gyda'r enw temp audio file ac wedyn I rhedeg neu galw ar yr ffwthiant yw cau fel hwn, dot close ac gyda'r agor ac ai rhanbarth crwn ac wedyn ar hyn yn gallu delay y ffail trwy galw ar yr becyn OS neu operating system neu cefn-drefn weithredaeth yw unlink sydd yr un beth fel I delay neu odynnu neu I remove y temp audio file fel hwn. Nawr, os ydyn nhw'n eich y ffail ac unwaith eto yn ailrhedeg, nawr mae gyda ni y neges gwallt sy'n dweud nid ydy'r gorrych OS yn ei diffiniwyd, felly mae angen rhaid i'w mewnforio yn y unfodd fel yr becynau o'r blaen, sef mae angen I ni dim ond I mynysodd y llinell sy'n dweud import OS neu mewnforio OS fel hwn, ac wedyn i'w aceb ac i'w ailrhedeg fel hwn. Felly nawr, mae gyda ni neges gwallt arall sydd yn dweud mae angen rhaid ar llwybr I fod I mewn yn y ffyrdaeth o'r llinyn yn ytrach nag I fod yn gwrthrych. Felly ac efo hyn, mae angen I ni I roi yr enw o'r llwybr neu enw'r o ffel neu llwybr o ffel trwy defnyddio yr amrolyn sydd yn aelod neu fodd o'r gwrthrych, sef name aelod o'r gwrthrych, ac wedyn os yr nawr yn achub ac yn ailrhedeg. Felly nawr mae gyda ni y neges gwallt arall. Felly os ydyn edrych ar yr manwl o'r negesion ar y sgrin fan yma, yn gyntaf, os ydyn edrych ar gyfer yr allbyniad sydd yn dweud diwedd o'r enw'r o'r ffwthiant, sef diwedd o'r remvidsilence. Felly mae hwn yn digwydd fan yma uchod i'r neges gwallt yn isod. Felly mae hwn yn arddecau I mi. Mae'r neges gwallt yn digwydd ar ôl yr cwblhad llwydannus o'r ffwthiant. Felly, dwi'n meddwl mae'r hwn efallai rhywbeth sydd yn berthnasol i'r ysgrifeniad o'r allbyniad I mewn yn y ffail. Felly, hefyd, mae'n dweud fan yma, exception ignored in function ffmpeg audio reader. Felly, sef mae'r eithriadaeth hon wedi ei anwybyddyd I mewn yn y ffwthiant yma ac wedyn mae'n rhoi manylion ynglyn ar yr eithriadaeth sef mae'r paladr neu clist o'r ffail yn antilus. Felly, beth mae'r hwn yn arddecau I mi yw mae'r holl cymwysiad neu'r holl app wedi gorffen yn llwydannus ac yn rhedeg yn llwydannus ond heblaw yr eithriadaeth anwybyddwyd I mewn yn y ffail fan yma sydd yn berthnasol i'r paladr o'r ffail. Beth sydd mae'r hwn yn arddecau wn, dwi'n dyfalu efallai pan yma'n I mewn rhyw fath o dyluniad a mae'r cyfarwydd yn ymgeisio efallai I dod o hyd
neu I cydio ar paletor ar gyfer ffeil, mae'r ffeil wedi cael ei cau cyn digwyddiad o'r ymgais I cydio ar paletor. Felly, yn dyfalu yn arfol pan rydyn ni'n gweld neges gwall o'r fath fan yma, felly dyna peth sydd yn digwydd, sydd yn cysylltiedig gyda'r agoriad ac hefyd y caiad o'r ffeil. Felly, ar gyfer ychydig o'r archwiliad, dwi'n darganfod os dwi'n yn addasu hyd o amser ar gyfer hyd o'r distawrwydd lleiaf, enghraifft, mae'r hwn ar y foment ar fel o fel eiliadau. Os dwi'n yn cynyddu hyn yn ychydig i'r enghraifft i'r fel 50 fel hwn, ac wedyn nawr os dwi'n yn ychydig y ffeil, ac nawr os dwi'n yn aredig un gorchymyn fel hwn, felly nawr mae gyda ni neges gwall arall, sef ar llinell 40 nawr, mae'r sound sections .append yn cymryd dim ond un parametr. Felly nawr os ydyn ni'n dychwelyd i'r llinell 49, felly ar gyfer hyn, dwi'n meddwl mae angen I ddim ond I ychwanegu agor cronfach crom ychwanegol ac hefyd cael cronfach crom ychwanegol unwaith eto. Oherwydd ynglyn ar y defnyddiad o'r cronfachau cromion fan yma, a beth sy'n digwydd yw pan ydyn eisiau I atodi mewnodiad unwaith yn rhestr neu'r dillad, yn arfol ydyn yn derbyn dim ond yr un gwerth, ond fan yma ydyn yn eisiau I gyfnodi dechreuad ac hefyd y diwedd o bob un o'r tociadau neu'r clip neu rhanbarthau I mewn yn y fideo neu'r sections neu rhanbarthau I mewn yn y fideo. Felly mae angen I ni I cofnodi y dechreuad ac hefyd diwedd o'r amser, ond fel mewnodiad I mewn yn y dillad, mae angen I ni I gwneud hyn fel yr un mewnodiad ar gyfer dechreuad ac hefyd diwedd o'r amser. Felly, ar gyfer hyn mae angen I ni I ddim ond I ychwanegu rhanfachau crymion ar gyfer agor ac hefyd cae o gwmpas y dwy elfen fan yma. Nawr, os ydyn nhw'n unwaith eto yn ychydig y ffail, ac wedyn yn ailrhedeg ar un gorchymyn o'r blaen. Felly, dyna ni. Nawr, mae'r holl cyfarwaith yn cwblhau heb unrhyw neges gwall o gwbl. Ac wedyn nawr, pan ydyn edrych ar y cymwysiad unwaith yn y pregell, mae gyda ni ffeil fideo greiddiol gyda'r enw input.mp4. Mae'r hwn ar ffeil fideo mewn byniedig, ac mae'r hyd o'r fideo hwn yn parhau hyd at un ar ddeg o'r eiliadau. Felly, ac wedyn, mae gyda ni fan yma yn isod ffeil ysbenwyd oddi wrth cyfarwaith gyda'r enw output.mp4, ac wedyn mae'r maint o'r ffeil hwn yn llai nac i'r mewnbyniad, ac hefyd mae'r hyd o'r amser o'r fideo hwn yn llai hefyd gyda'r 8 eiliad ar gyfer amser neu ar gyfer yr hyd o'r fideo hwn. Felly nawr, os ydyn yn chwarae dau fideo I cymharu
yr albyniad. Yn gyntaf, dwi'n mynd I chwarae yr cyntaf fideo, sef yr input.mp4. Shwmae, sut ydych chi? Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Mae'n heddiw, trydydd o'r 20, Hydref 2024. Felly, dyna oedd y gyntaf ffail, yr input.mp4, nawr ar gyfer yr ail ffail. Shwmae, sut ydych chi? Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Mae'n heddiw, trydydd o'r 20, Hydref 2024. Felly, os ydych chi'n wedi sylwi, fel oedden yn sylwi, roedd yr sylweddol o gwahaniaeth rhwng yr ddwy ffeiliau yn edrych at y dechreuad o'r ffail gyda'r gyntaf ffail, sef yr input.mp4, roedd yr hyd o'r amser o'r fideo oedd yn hollol distaw, ond gyda'r ail ffail, output.mp4, roedd y sain I mewn yn y ffail hynny yn dechrau yn uniongyrchol ar y dechreuad. Felly, dyna ni gyd ar gyfer nawr ar gyfer fideo hwn, rydyn wedi llwyddo I datblygu yr cymwysiad neu'r app neu cyfrwaith sydd yn gallu darllen I mewn yr fideo ac wedyn I odynnu neu alldynnu yr rhanadaethau I mewn yn y fideo sydd yn distaw ac hefyd wedyn I ailgreu yr ffail I mewn yn yr ffail fideo arall gyda'r hyd o amser sydd yn llai ac heb yr rhanadaethau distaw o gwbl. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn darlunfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.